Inu na bang huay hem nang cheleleder. Busik ni Paikre Troksiani Dongmokak Police Station along inu dasar pimara hemasor nang cheleleder jok pulis atau mapan bangsu pinpur alok pidam lapen. Ahemasor non puanta nang cheleleder jok manghuprong asor nang mandeno. Ju kedam tang busik ni Paikre ke thompen. Inian ni Paikre Troksiano bonsita non puta ahem nang cheleleder jok acor malaya rong pipila pente asupi adonara batu manghuprong ason si mandeno alang lia coramen ke sar singkro dongmuka glem salong secretary ar pusi claim bom lang pusi ahemasor malaya rong pipi ferang ke atoma phat nang pachilugo lasi madule theglong pusita bangso mobile number 690029633329 labangso mobile number long humri ja phansi alang lipen chuning report lapen alang li arong amen lake narlong ati adarso pu ikhenlo Kuluni pen Provintaro report Malang News. Kemuliaan pipi nilirong kedak narlong ati adarso lapen nili hemasor 13 pen pinyan 17 anlo non anta khangnar khobor stani nilitum chenong le lapen nilitum manghuprong son lo nidukle alang ni phan theklong bangaling stami nilitum phan than ikha lapen nili number lo nang kontak ikha na pendela nali kema soromen ke kupu lems long secretary lo alang lite tante nali cicini tum makona ke dam lo cicini dun ike apende nali tum la phone ring ben chelong ma chelong nali tum la phone ben chingki long ahut pini nang nali phanang than son doma kangnat tanang chithan kang ike alang li nang le nanik edami honang le tuman pini nang than pon sondo ma barji kan the kangnat tanang than tikang ke tela ni pliwang weather apo thak nang le tum pini thana long pini isi report ki pidam sonang le tum doloma dolo dak harakat outpost police station ng sini di Tukidam. Tukle teklong pastami nini tung fanang pacini dak tangtha apen nili supi tuge apu han ke cire lok lo kake mata ciru kong lo nili tung patok stami patok tedet lo si nitung hemi si stami sung iklo si nitukle alang lipan kunane ketu teklong lok lote nili tung khan pap jingpen pacini ikha te pini nang le tum hem siang bong bahini bong pini ke che tor ko ma de ke che bhong son du pon ma awe la bangke de ola o sumar bang ning kan ko andak do po ningkan hini lo nga Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.